wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alna minat tawabin wa ja'alna minal mutatahhirin wa ja'alna min ibadikas sholihin. Amma ba'du, la nabiyya ba'da. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala aidan, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Sadaqallahu maulanal azim. Bapak Ibu, sejenak mari kito samo-samo berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pado sore manjalang malam ko, Allah Subhanahu wa Ta'ala masih melimpahkan rahmat, nikmat dan karunia-Nyo ka mangkeh kito nan basamo, sahinggo dapek kito hadir di rumah ko dalam rangka majlis taklim yang singajo dibuek pado kini. Salawat dan salam kapado junjungan kito, yakninyo Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mano beliau telah bersusah payah mambawa umatnyo, tamasuak kito nan basamo, semenjak daripado alam jahiliyah kapado alam Islamiah, sebagaimano yang samo kito rasokan pado saat kini. Salam takzim, salam penghormatan ka mangkeh guru tetap kito, yaitu Saudara Indra, yang selalu mangiringi awak, yaitu dalam rangka majlis taklim ilmu dan keilmuan. Jadi, mudah-mudahan Bapak dan Ibu, majlis taklim awak ko berjalan dengan lancar dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Jadi, pado sore hari kini, Bapak dan Ibu, anggaik sadawek, a kajian awak, yaitu ambo caliak dalam surek Muhammad ayat 7. A kato Allah Ta'ala dalam Al-Quran ko, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu, in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Tu bahaso Arab. Kalau bahaso urang awak, hai orang-orang yang beriman, jikok kamu menolong agama Allah, Allah akan menolong kamu dan menetapkan kedudukanmu. Tu bahaso awak tu. Jadi, jikok awak menolong agamo Tuhan, Tuhan tu bana yang menolong awak, dan ditetapannyo, Bapak Ibu, kedudukan awak, yaitu ateh yang mulia. Ditampekan awak nanti baliak, dipulangan awak ka tampek yang asa awak, yaitu sorganyo Allah. Ha, tu, Bapak Ibu. Di mangko daripado itu, karajo awak sahari-hari ko, Bapak Ibu, niat untuak manolong agama Allah. Majlis taklim ko awak, Bapak Ibu, manolong agama Allah. Elok karajo awak, manolong agama Allah. Jadi, Bapak Ibu, elok tingkah laku awak, awak manolong agama Allah. Awak lakuan amal ibadah, Bapak Ibu, ikuik suruah hantian tagah, ikuik Rasul sembah Allah dalam rangka manolong agama Allah. Kalau lah awak tolong agama Allah, Bapak Ibu, Allah tu bana manolong awak. Di pertanyaannyo, pareso ka diri awak. Tanak nasi uwok tawuang, nanti sabanta liah naknyo masak. Danga kaji baok bamanuang, tolong pareso diri awak. Kiro-kiro, Bapak dek Ibu, karajo awak sahari-hari ko, lai manolong agamo Tuhan awak ko? Ha, tu pertanyaannyo. Ha, kok santano mangecek awak name, kok ditulih kecek ko dari pagi sampai awak lalok, Bapak Ibu, bara laman kiro-kiro ota awak ko gati kok ditulihan. Kok santano dicaliak ota ko baliak, ma nan banyak ota nan rancak pado ota nan buruak. Iyo ko awak mareso sorang-sorang, eh. Nah, ditulih ciek-ciek, name awak mulai jago tu mangecek awak. Mulai mangecek awak sorang, mulai mangecek jo anak, mulai mangecek jo ayah anak, mangecek jo kawan, mangecek jo tetangga, kan banyak kecek tu, ah. Kok santano ditulihan, beko ka lalok awak dipareso kecek di pagi ko baliak. Ha, awak sampai awak ka lalok tu, kan. Kiro-kiro lai bara gati nan rancak, eh, lai bara gati nan buruak, eh. Ha, ko awak sorang, Bapak Ibu, mareso, ah. Di kalau sakironyo lai banyak nan rancak, eh, kan model tu, awak kok mancaliak awak kini ko, ah. Kijam-kijam mato ko, Pak Ibu, lai bara sahari samalam kijam-kijam mato ko, Pak. Ha, jadi beko kijam nan ka-28 kali, lai kama awak kijokan mato awak ko, ha? Ha, ko, Pak Ibu, dicaliak nanti ko. Kini ndak tahu awak doh ko. Bilo tahu awak Tuanku, "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Kecek Surek Muluk ayat 2, tahu amal ibadah tu, Pak Ibu, ketiko nyawo lah berpisah dengan badan. Bu tahu awak sinan, endeh, iko bantuak amal ibadah awak ni, eh. Kironyo dari pagi tanggal sakian tu sampai malam awak, kironyo salaman buku nan rancak kecek den kironyo, ha? 27 halaman buak yo kironyo ta den nyo, kan bade tu. Den mangecek samo si anu, kironyo limo kato yo rancak kato den nyo. Nan kato nan kanam buak kironyo. Bilo tahu, Bapak Ibu? Setelah nyawa berpisah dengan badan. Jadi, ya tahu dah, Bapak Ibu. Di mangko daripado itu, kalau dicaliak di dalam Al-Quran, Bapak Ibu, Surek Bani Israil ayat 7, Bapak Ibu, sia mangarajoan nan baiak, nan baiak tu ka untuak, eh. Sia mangarajoan nan buruak, Bapak Ibu, nan buruak tu ka untuak awak lo baliak. Dikarajoan, Bapak Ibu, nan baiak untuak awak. Dikarajoan nan elok ka untuak awak. Dikarajoan nan buruak untuak awak. Dikarajoan nan jahek untuak awak, yo, Bapak Ibu. Jadi, a nan awak karajoan di dunia ko ka untuak awak, eh, sabananyo ko. Awak pai yasinan majlis taklim untuak sia ko? Untuak awak, Bapak Ibu. Awak kini ko rajin baibadah untuak sia ko? Untuak awak sadoe. Jadi, nan awak karajoan ko, Bapak Ibu, adalah untuk diri kita sendiri. Jadi, maka daripada itu, belajarlah Bapak Ibu untuk beramal ibadah tu ikhlas lillahi ta'ala. Baa yang ikhlas lillahi ta'ala tu, Tuanku? Awak mangarajoan suruah ko, Bapak Ibu, lillahi ta'ala ne. Baa nan lillahi ta'ala tu ikhlas. Ikhlas tu artinyo menyerahkan diri ka mangkeh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau arti dalam baso sistematik, eh, Bapak Ibu, kalau nak kuliah, eh, manyabuik, ikhlas tu sama dengan pemberian dibagi harapan sama dengan hasil. Tu ikhlas tu. Pemberian dibagi harapan sama dengan hasil. Tu ikhlas namonyo tu. Tu yang ikhlas. Pemberian awak bara? Contoh, Bapak Ibu, awak agiah kini ko ka urang pitih 100 ribu. Harapan awak, Bapak Ibu, untuang-untuang diagiah awak urang pitih ko 200 ribu, kan baitu? Cubo cucu rumah awak, ha, kato cucu ka mangko awak, "Wo, Nenek, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Awak rencana ka pai ka Pakanbaru, Nek?" "Ka pai ka Pakanbaru, wo." "Manga ka Pakanbaru?" "Awak karajo sinan rencana lai, Nek, ndak lanteh ka awak rumah doh." "Eh, Nek, ndak bapitih doh, ha?" "Wo, ndak ado pitih wo doh." Tu pai awak ka lakang, Bapak Ibu, dibukak uncang awak, dicaliak pitih. Ado pitih 100 ribu. Ah, kecek awak, "Ko pitih Nenek ado nyo, ha?" "Wo, bapitih, ko pitih wo nyo, ha." Diagiahan ka mangkeh cucu tadi 100 ribu. Tu takana di ati awak. Kok pulang we bisuak rayo, dicaliak awak baliak. Untuang diagiah awak pitih 200. Kan harapan namonyo tu, ah. Kan model tu. Berarti 100 diagiah pitih ka cucu, harapan awak 200. Ah, bara hasil namonyo tu? Sama dengannyo bara tu? 100 bagi 200 bara? Tu satangah hasil, eh. Berarti 100 dibagi 200, satangah hasil ikhlas awaknyo. Kan model tu? Di Bapak Ibu, ketika awak ikhlas model itu tu, Bapak Ibu, ndak awak tarimo nanti di akhirat lai doh. Ha, tu. Ndak ditarimo di akhirat lai doh. Awak kalau ikhlas tu ado harapan awak, Bapak Ibu, ndak kan kito tarimo nanti hasil ikhlas awak tu di akhirat lai doh. Apolagi Bapak Ibu, contoh di antaan urang kini ko gulai agak sacambuang. Setelah tu tabana dek awak, untuang-untuang mambuek andang we, bisuak diantaan sacambuang awak. Ha, kan model tu. Diantaan urang gulai lauak gambolo nyo. Ha, beko harapan awak, beko andang kini ko agak sacambuang lah. Berarti Bapak Ibu, ikhlas awak model itu tu, Bapak Ibu, belum dikatakan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu baa caro nan ikhlas nan diagiah pahalo ko nyo, Tuanku? Kan model tu? Kalau nan ikhlas nan diagiah pahalo tu, Bapak Ibu, adolah ikhlas sama dengan pemberian dibagi nol harapan, sama dengan hasil. Tu yang ikhlas. Ah, nol harapannyo. Ndak ado harapannyo doh. Ah, bu ado hasil, eh. Hasil, eh, pahalo di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh, awak agiah urang pitih 100 ribu. Ah, harapan awak, ndak ado harapan awak doh. Wak nan takana dek wak harapannyo pahalo di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di Bapak Ibu, kalau nol harapan, 100 dibagi nol bara hasil, eh? Nol. Kalau ado awak punyo HP, Bapak Ibu, buliah caliak, caliak jo HP tu. Ha, caliaklah, ha. 100 dibagi nol sama dengan, kalau siko cek tidak dapat dibagi dengan nol. Ha, tu cek tu. Di HP. Kalau jo HP ko itu yo, Bu, tau. Kalau jo komputer dibagi, Bapak Ibu, 100 dibagi nol sama dengan di HP, di laptop tatulih garih panjang, Bapak Ibu. Ha? Iyo, garih panjang. Di kalau santano jo HP, Bapak Ibu, ndak bisa dibagi nol doh. Sabab, Bapak Ibu, bukan jangkauan manusia. Yang dikatoan ndak bisa dibagi nol tu lah nan dikatoan pahalo di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau yang garih panjang tu, Bapak Ibu, ako nan dikatoan tak terhingga. Di urang kalau ikhlas karajo e, Bapak Ibu, inyo berbuek sesuatu itu adalah, yaitu ndak ado harapannyo doh. Nol harapan. Nan nol harapan tu, Bapak Ibu, nan dikatoan pahalo di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, kalau talok dek awak mode tu, Bapak Ibu, insya Allah nanti kito tarimo di akhirat nanti baliak. Awak contoh e pai majlis taklim ko, harapan awak, Bapak Ibu. Nan awak harapan, Bapak Ibu, lillahi ta'ala. Ado harapan awak kini doh, Bapak Ibu. Oh, kok dipakeceknyo awak dek urang, ko tiye lah. Kan mode tu. Oh, bangih urang ka awak, diayo lah. Kan mode tu. Jadi, kalau ketika itu yang terjadi dek awak ikhlas tu, Bapak Ibu, yang ikhlas seperti itulah, Bapak Ibu, nan kito tarimo baliak. Mangko dalam kaji, Bapak Ibu, kata para ulama, majhur ulama, Bapak Ibu, mangatoan, yaitu ikhlas tu tabagi tigo. Ado namonyo ikhlas urang awam, baso awak urang bodoh. Ado namonyo ikhlas urang abid, baso awak urang telah berilmu. Nan katigo, ado namonyo ikhlas urang muntahi, ikhlas urang tu lah sampai ka mangkeh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baa ikhlas urang awam ko, tuangku, urang bodoh ko, inyo mangarajoan suruah ko, Bapak Ibu, arok upah. Ha, nan takana dek nyo, nyo karajoan sasuatu ko takana upah dek e. Ha, contoh e, nak ubah e seperti anak ngenek bak disuruah dek ayah induak e. "Yuang, amuah ang mali okok ka lapau, Yuang," kecek ayah e. "Beko labiah pitih tu ambiak dek ang." Ha, nan kecek anak e. Dek ya. Nan takana dek apo? Labiah pitih beko. Kan mode tu. Beko disuruah lo dek induak e, "Yuang, bagaluan jawi, Yuang lah. Beko patang ari, beko lala kito pasa Sungai Sariak, awak bali bakso," kan mode tu. Ha, nan takana dek anak e. Nyo amuah bagaluan jawi, bali bakso, kan mode tu. Di Bapak Ibu, ikhlas urang arok upah tu, Bapak Ibu, ikhlas urang bodoh namo e, Bu. Samo lo jo urang, Bapak Ibu, nyo baramal ibadah, baa mangko sumayang bana, ni liah lancar razaki den, kan mode tu. Baa kok majlis taklim nan, ni liah dikeceknyo den urang, urang alim, kan mode tu. Urang, Bapak Ibu, bilo ado harapannyo, Bapak Ibu, upahnyo nyo arok, Bapak Ibu, ikhlas urang tu namo e ikhlas urang bodoh namo e, Bu, atau ikhlas urang awam. Kok dapek ne, wak naiak, Bapak Ibu, ka ikhlas urang abid, urang lah berilmu. Baa ikhlas urang abid ko, tuangku, urang berilmu ko, nyo ndak ado saarok dengan upah doh, Bapak Ibu, tapi nan takana dek nyo, yaitu sayang urang nan manyuruah tadi. Ndak ubah e, nan ngenek lah mulai gadang, nan takana dek e, weh disuruah e, dek ayah e disuruah e, dek amak e, nan takana dek nyo, baa amak jo abak sayang ka awak. Ko nan takana. Disuruah patuah bana nyo. "Yuang, muah ang bali okok, Yuang." "Adih, Bak. Adih, Yah." Nan takana apo? Untuang sayang ayah ka awak. Disuruah dek induak beko manga-manga, Bapak Ibu. Nyo amuah sadonyo. Nan takana induak ko sayang ka awak. "Yuang, Yuang, cuci piriang, Yuang lah." "Adih, Mak." "Yuang, bali sabun, Yuang lah." "Adih, Mak." "Yuang, tutuik kandang ayam, Yuang, Yuang lah." "Adih, Mak." "Yuang, sapu umah, Yuang lah." "Adih, Mak." "Yuang, bali sabun ka pasa, Yuang lah." "Adih, Mak." "Yuang, antaan nasi abak ang ka sawah, Yuang lah." "Adih, Mak." Adih sadonyo. Nan takana dek e, wak patuah e ka amak awak nyo. Wak patuah e ka ayah awak nyo. Oh, kalau awak patuah ka amak awak jo ka ayah awak, pasti amak awak jo ayah awak sayang ka awak. Kalau amak awak sayang ka awak, ayah awak sayang ka awak, pasti kandak awak diagiah e dek amak awak jo dek ayah awak. Mode itu lo ikhlas urang abid, Bapak Ibu. Bilo nyo malakuan amal ibadah, nan takana dek nyo sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nan takana dek e. Awak mangko sumayang bana, awak tuang sayang yo Allah ka awak. Awak kok mangaji bana, awak tuang sayang yo Allah ka awak. Awak kok majlis taklim bana, awak tuang sayang yo Allah ka awak. Awak kok patuah na ka mangkeh ayah na, awak tuang sayang yo Allah ka mangkeh awak. Nan takana dinyo sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau takana sayang Allah, pasti Bapak Ibu kandak diagiah Tuhan, kan model tu? Badannyo sanang, tubuahnyo sehat, atinyo lapang, pamikiran tabuko, tacinto nan baiak, talakuan sakali, mukasuik sampai, diama pacah, kandak buliah, pintak balaku, sagalo niat atas kebaikan, takana dinyo Bapak Ibu sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma nan rancak gati, ikhlas urang bodoh pado ikhlas urang bailmu gati? Rancak ikhlas urang bailmu. Tapi kok dapek neh ikhlas wak urang muntahi neh, nan sampai ka mangkeh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baa ikhlas itu, Tuangku, nyo ndak basuruah-suruah lai doh, indak lo diagiah urang upah doh, tetapi nyo karajo nyo surang nyo. Nan takana dinyo, nan nyo karajoan ko, ko untuak diri e. Contoh, awak mandi di rumah disuruah dek urang? Lai ado mandi awak tu? Ado urang magiah upah? Ha. Disuruah urang ndak ado doh. Diagiah urang upah? Ndak ado doh. Tapi awak mandi e nyo. Kan yo model tu. Awak di rumah awak mancuci baju awak disuruah dek urang? Ado urang magiah upah tu? Tuli bacuci baju kumuah tu. Lai, disuruah urang indak, diagiah urang upah indak, tapi urang cuci baju awak, yo nyo. Nan katigo contoh e, awak di rumah awak, rumah awak lai basapu? Ado urang nyuruah tu? Magiah upah ado lo urang? Ndak lo ado doh. Tapi rumah awak, awak sapu, yo nyo. Berarti Bapak Ibu, nan wak karajoan tadi disuruah urang indak, diagiah urang upah indak, tapi wak karajonyo nyo. Baa mangko wak karajoan? Ikhlas urang muntahi. Baa muntahi ko? Nan nyo karajoan ko ndak ado ka untuak yang lain doh, kecuali ka untuak diri e sorang. Tu Bapak Ibu, contoh, awak kini ko makan di rumah ndak disuruah urang doh, ndak lo urang magiah upah doh. Tu baa ko makan ah, Mamak, den pun litak se. Kalau litak pun den makan, kalau lah makan kanyang den, kalau lah kanyang lamak lalok den. Kan model tu kan? Berarti wak buek ko untuak e nyo, Pak. Model tu lo, Bapak Ibu, disasah baju, baa ko sasah baju nah, Mak? Yo baju, baju kumuah mah. Kalau sasah baju, barasiah baju awak. Kalau barasiah baju awak, lakekan baju barasiah, sanang badan awak. Kan model tu? Kiro e nan dibuek ko ndak ado untuak lain doh, ko untuak e sorang e. Tu baa ko sapu rumah, Mamak, sapu rumah, kumuah sapu. Tu ko sapu rumah tu barasiah rumah. Barasiah rumah tu sanang ati awak, kan model tu? Kiro e Bapak Ibu, ikhlas urang nan sampai tu, a nan nyo karajoan di ateh dunia ko, Bapak Ibu, ndak ado untuak urang lain doh, kecuali ko untuak diri e sendiri. Tu mangko e Bapak Ibu, kalau tabana dek wak karajo di dunia ko, ko untuak diri wak, Bapak Ibu, wak ikhlas e sadonyo ko. Contoh, nan gadang amal e. Awak kini ko padusi, ayah anak awak ado, basuami awak. Kiro e Bapak Ibu, urang libur dibawo awak lah Bukiktinggi. Tibo Bukiktinggi dibawo awak ka kabun binatang, yo nak, ah? Tibo di kabun binatang tu, Bapak Ibu, lah panek balega-lega mancaliak kawan di sinan, awak pai ka anu lai, ka Way Kuniang. Ah, balega di Way Kuniang wak, ah, singgah wak ka kadai kain. Dibaliannyo wak di ayah anak wak baju, Bapak Ibu. Dasar nan rancak tu nah, arago e 725, bamaiak-maiak bantuak e tu, sasitel tu mah. Nan rancak baju ti wak tu ah, 725. Ah, tu beko tibo di rumah, beko dijarikan. Bara upah jarik e nan babungo-bungo tu kan? Upah e 375. 300 bara tu ni kan? 375 kan? Ah, tapokok beko Bapak Ibu sajuta, kan? Ah, sajuta labiah tapokok e, Bapak Ibu. Sainggonyo Bapak Ibu, ah, nan takana di awak, ayah anak wak sayang ka awak ko, atau ayah anak wak sayang ka mangkeh diri e sorang? Oi. Yo kan ambo tanyo ka awak, ah. Sayang ka mangkeh awak, ah, suami awak ko, mambalian baju nan arago 725 tadi, jo upah 375 tadi ko, tapokok sajuta saratuih, sayang ka mangkeh awak ko suami awak, atau sayang ka mangkeh diri e sorang? Awak tu, sayang ka awak. Ko nan takicuah awak salamo ko. Ah, ndak sayang ka awak gai we e tu doh. Nyo sayang ka diri e sorang tu mah. Ikhlas urang nan muntahi ko, Bapak Ibu, ah. Baa mangkonyo sayang ka mangkeh diri e sorang? Ketika beko tibo bulan carai, Bapak Ibu, urang baralek. Kan model kan? Atau Jumadil Akhir, ah, kecek urang. Kapada uni dan keluarga, baralek rumah wak, satu bisuak satu celai, Akaik ari e. Diundang keluarga awak, Bapak Ibu. Tu beko nan kecek ayah anak wak ka bakeh awak, dek. Nah, pai kito ka rumah baralek uni si anu tu mah. Awak dikeceknyo mah. Jadi, dah, kan model tu, jadi, bang. Kok pai wak, dek, baju nan rancak tu lakekan dek, dek. Kecek ka bakeh awak. Tu ah kecek awak. Tu adih ka awak. Alah basegeh awak, eh. Dicari jilbab e nan pas bana, kan model tu, nah. Dicari tah e nan gak samo warna e, tek, eh. Dicari lo gincu awak nan gak samo sairiang warna jo baju tadi. Kan cukuik sadoe tu, ah. Ah, beko dikonciang awak di ayah anak awak beko. Mangonciang Bapak Ibu jo onda e, onda tu wak e mambali. Minyak onda e wak e lo mambali. Baju bapak dek ibu wak e lo maagiah pitih mambali. Kan model tu? Ketika beko dibawok ka rumah baralek, nampaklah awak ko dikonciang di ayah anak awak. Tadanga urang bisiak di e, ha? Rancak sangaik ka rumah tu. Kecek urang, nan sanang ati sia? Nah, ati ayah anak awak nan sanang ni. Berarti Bapak Ibu nyo babuek tu ndak untuak awak ka itu dah. Nyo untuak diri e mah. Jadi mangko dipado itu, Bapak Ibu, jan sampai awak takicuah salamo ko. Apa yang kamu buat itu bukan untuk orang lain, tetapi untuk dirimu sendiri. Model tu lo, Pak. Urang rumah awak ka mangkeh awak. Ah, contoh ari pagi alun jago awak lalok subuah lai doh. Aia lah nyo jarangan, sarapan lah nyo balian, teh talua lah nyo buekan. Ah, kecek ka mangkeh awak, "Udah, Bang, makanlah, Bang. Itulah di atakan tu mah. Sarapan lontong pakai mi, ado sala di sinan, bawang do dek balian tigo tu kan. Teh talua lah di atakan, aia angek putiah lah tatak lo." Tu nan kecek awak, iyolah. Minumlah awak. Lah capak-capak lo makan, Pak, ah. Jadi beko bawang lah bingga ciek sangah dek awak. Sala bingga ampek kan model tu kan. Teh talua lah abih pulo. Aia angek lem putiah bapak dek ibu, yo bana lah, yo bana tabokak salero suai. Ah, nan kecek urang rumah tadi ka mangkeh awak, ah. Lah 7.30 ari mah, Bang, cak, ah. Ari lah 7.30 tu mangaka tu lai. Kan pi bakarajo tu lai. Ah, pai bakarajo awak tu dapek pitih tangah ari beko. Pitih ko untuak sia ka ko? Ha? Nak akan tu, ha? Ha, berarti nyo mambuek sarapan awak tadi untuak awak ka tu dah. Nyo ko untuak diri sorang mah. Di mangko e bapak dan ibu, a yang wak karajoan ko sasuai kato Al-Quran surek Bani Israil ayat 7, di a nan wak karajoan ko, Bapak Ibu, adolah ka untuak diri sandiri, bukan ka untuak urang lain. Di mangko daripado itu, a yang wak karajoan ko niaik bapak dek ibu manolong agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ketika itu yang terjadi dek awak mintak tolong ka mangkeh Tuhan ko duo caronyo. Kato Al-Quran surek Al-Baqarah 153, "Ya ayyuhallazina amanu sta'inu bis sabri was salah, innallaha ma'as sabirin." Hai orang-orang yang beriman, minta tolonglah olehmu dengan sabar dan salat. Sesungguhnya Allah itu bersama orang yang sabar. Kiro e, Bapak Ibu, karajo di dunia ko ndak lo payah doh. Kok iyo manolong agamo Tuhan awak, duo yo karajo kironyo, Pak. Ciek sabar awak, ciek sumbayang awak. Kiro e a yang terjadi di awak, Bapak dek Ibu, a yo yang terjadi sabar awak. Contoh e, suami awak karengkang ka mangkeh awak, awak sabar yo, Bapak dek Ibu. Ketika anak awak ndak namuah patuah ka awak doh, awak sabar nyo. Ketika urang rumah awak cerewet ka mangkeh awak, awak sabar nyo. Suruah Tuhan model itu. Jadi, Bapak Ibu, ketika nan duo ko lah ado di awak, sabar awak lah, sumbayang awak lah, awak akan ditolong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan ado lo urang batanyo ka awak, "Ngku, awak lah sabar, Ngku? Awak lah sumbayang, Ngku? Umua sajak 7 taun umua awak, Tuangku, sumbayang yo awak nyo, Tuangku. Tapi ndak ado tolong Tuhan awak, Tuangku, doh. Iduik awak marasai, Tuangku, nyo. Si anu, Tuangku, mah ndak ado pai majlis taklim ka awak doh. Ndak ado sumbayang doh, Tuangku. Wirik ka ndak ado doh. Pi kayo Tuangku, nyo. Ha, cak yo umah nyo. Tabali yo oto nyo. Patang tadanga dek awak mah nampak Ungku den pakalera je Ungku tu nyo, eh. Agak model dan. Pi mah do ngasai dek Ungku. Awak nan lai sumbayang nah dek Ungku, nan lai saba nah awak tah. Pi baco Ungku tu, ha. Baco nan buruak dek Ungku, ndak do nan rancak tu, ha. Paniang yo awak soe. Kan banyak urang model tu, Bapak Ibu. Di ketika itu yang terjadi di awak, awak lah saba, awak lah sumbayang, awak lah tolong Tuhan lai. Jan salahan Tuhan, Bapak dek Ibu. Yaitu kalau kato Al-Quran, wak caliak, tiok-tiok nan baiak datang daripado Allah, tiok-tiok nan jahek datang daripado dirimu. Kato Al-Quran surah An-Nisa ayat 79, "Wa ma asabaka hasanah faminallah." Tiok-tiok nan baiak ko datang daripado Allah. Tiok-tiok nan jahek datang daripado dirimu. Ketika awak lah sabar, awak lah sumbayang, Tuhan lun manolong awak lai. Mungkin Bapak Ibu konsep sabar awak lun batua lai. Mungkin sumbayang awak Bapak Ibu lun sempurna lai. Tu mangko awak lun ditolong Tuhan lai. Tapi jan dicaliak kayo e Bapak Ibu. Jan dicaliak Bapak Ibu tu mangkilek e. Ma pernah Bapak Ibu jamaah mangatoan ka bangke awak. Ado ketua BKMT ngecek Bapak Ibu, a kecek e, ado tuangku di Bukittinggi, tuangku cek e, urang tu kayo ngek tuangku, bara kekayaannyo, toko sipatu e tujuah, ka toko sipatu e sambilan banyak e. Sambilan toko sipatu e banyak atau indak manuruik awak tu? Banyak. Oh, banyak lah. Tetapi Bapak Ibu, ketika nyo baubek ka dokter, Pak, a kecek dokter ka bangke, "Pak, maaf yo, Pak, Bapak mulai besok Bapak tidak boleh pakai sepatu, tidak boleh pakai sandal, tidak boleh pakai kaus kaki." "Eh, kok begitu, Dok?" "Bapak, sakit Bapak sudah parah. Bapak harus kena tarik matahari selama 2 jam satu hari. Bapak besok bangun pagi sudah terik matahari, Bapak bukak sepatu, tidak pakai sandal, tidak pakai kaus kaki, juga tidak boleh pakai baju, tidak boleh pakai singlet. Bapak pakai celana pendek aja, berjalan Bapak yaitu di bawah terik matahari selama 2 jam," kecek dokter. Weh, toko sipatu e sambilan mah. Disuruah dek dokter ndak buliah pakai sipatu doh. Kok tibo di awak urang siko contoh e ya. Inyo ndak pakai sipatu, ndak pakai tarompa, ndak pakai kaus kaki, ndak pakai baju, ndak pakai singlet, dipakai sarawa pontong, ilia mudiak Bapak Ibu nyo kayo. Urang a namo e gati awak tu? Urang gilo cek urang je. Di Bapak Ibu jan dipandang kekayaan urang tu kan, model tu. Kalau di awak Bapak Ibu ndak pakai toko sipatu gai doh, kan model tu. Tapi buliah pakai sipatu, buliah pakai tarompa, buliah pakai baju ancak. A ma nan namuah gati, ndak pakai toko sipatu, buliah lengkap makai sadoe. Alah banyak toko sipatu, pi ndak buliah pakai sipatu doh. A ma nan rancak gati dek awak tu? Yalah ndak pakai toko sipatu lai dah. Lai gagah model kayo awak sadoe. Kana guno e toko sipatu sambilan nah. Awak buek bantuak urang gilo tu eh. Di mangko daripado itu Bapak Ibu, jan dipandang zahir seperti itu. Di mangko Allah Taala manolong manusia tu Bapak Ibu, tanam kesabaran di ati. Baa caro mananaman kesabaran tu, Tuanku? Takana dek Al-Quran e, "La tataharraku syai'un illa biiznillah." Indak bergerak sesuatu itu doh kalau ndak izin Allah Subhanahu wa Taala. Di a yang terjadi ko, Bapak Ibu, kalau tibo buruak ka mangke awak, dan takana dek awak izin Allah e. Ma nan dulu gati suami ka den kang pado izin tu Allah ti, Bapak Ibu? Dulu izin tu Allah. Ma nan dulu gati izin tu Allah daripado padi dimakan mancik? Dulu izin tu Allah. Di nan takana dek awak izin tu Allah e. Kalau takana itu dek awak, Bapak Ibu, mungkin yakinan diri awak, doa awak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. A doa awak, contoh awak mandoa sudah sumbayang, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Baso awak, eh? Datangan, ya Allah, kebaikan pado dunia, kebaikan pado akhirat. Lapeh dari narako, masuak ka dalam. Kan itu doa awak tu, nah. Tu Al-Quran tu, Bapak Ibu. Surah Al-Baqarah ayat 201 tu, Bapak Ibu. Doa sapu jagat namo e. Ketika doa awak dikabulan Allah, Bapak Ibu, a nan takana dek awak. Mungkin awak diuji Tuhan. Ah, contoh diuji Tuhan. Pulang awak yasinan, Bapak Ibu, majlis taklim, kiro tibo rumah awak diagiah-agiah dek ayah anak awak. Kan model tu kan? Kama ko lembek nak pulang name? Alun masak lai, alun masak, ko bantuak eh. Nak banti ko pi masjid tu lai. Ngam masjid tu, masjid tu name tu eh. Diagiah-agiah eh awak, kan model tu kan? Ketika awak manjadi hamba yang bersyukur, awak mangucapkan alhamdulillah. Baa ko alhamdulillah, Bapak Ibu? Takana dek awak. Doa awak dikabulan Tuhan ko mah. Awak mintak ka Tuhan masuak surugo ndak eh? Kan iyo ndak? Ketika awak nio masuak surugo tu diuji Tuhan awak lo. A ujiannyo suami awak karengkang. Ketika awak menghadapi suami karengkang, Bapak Ibu, tu senyum yo awaknyo. Dibaco alhamdulillah. Dilanteh ka senyum gati suami magiak ka awak. Oh, tu diagiah eh awak jalai. Alah jalai nan mari kau, galak eh kau nyo, ya. Ati nak kau, tu diagiah awak dek suami awak. Eh, udah. Ambo mangko galak, Duda, senyum, Duda, bukan mangalak Duda, Da. Ambo galak tadi tu, Duda, takana dek ambo. Yo dikabulan tu, dikabulan dek Tuhan doa ambo kiro, Da. A doa kau? Awak mintak ka mangke Tuhan, Da, kebaikan dunia akhirat, Da. Lapeh narako masuak ka sarugo, Da. Kiro e ketika masuak sarugo, Da, awak diuji dek Tuhan, Da. Dijadiannyo Uda dek Tuhan lah karengkang ka mangke awak, Uda kasa ka mangke awak, bapitih Uda banyak, namuah Uda magiah, Da. Tapi awak senyum aja, Da. Ndak ado baa doh, Da. Alhamdulillah, yo, Da, awak ni, Da, kecek awak, ha. Ketika itu awak sampaian, baa gati kecek ayah anak awak ka awak gati. Mamuah bangih lai. Kalau lah manitiak aia mato mode tu, apak dek ibuk, ah, kecek ayah anak awak gati. Deh, ha? Kok mode ko lah murah rumah den, gak tigo rumah den, abak ai, gati tu, ha? Yo, baa kecek pulo, apak dek ibuk. Di maka daripado itu, ndak ado jadi masalah doh, Bapak Ibu. Nan takana izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ketika urang rumah cerewet, Bapak Ibu, mode tu lah. Pernah Bapak Ibu ajinyo, ah, tibo ka mangkawang, "Kong, kong, kong, yo. Ah, kaba Pak Haji, liamuah Tuanku ceramah di rumah awak, Tuanku." "Ah, ceramah, Pak Haji." "Tolong bisa sampaian Tuanku ka mangke Mak Haji, ja. Mak Haji ko rumah ko Mak Jah." Ah, nan katonyo, urang rumah awak tu dek Tuanku lah tuo lo mangko ka marasai awak. Yo, sabanta kanai ari, manelpon awak ka mangke anak ndak buliah. Ai, pai awak dongku tokok tu, tokok sabanta ko dongku kanai ari panjang yo, ah. Ah, nan cerewet panjang yo, eh. Diagiah we pitih sanganek awak kanai ari yo. Ndak diagiah pitih awak kanai ari yo. Awak manuka awak kanai ari yo. Diantaan we Tuanku lembek japuik kanai ari yo. Nan kanai ari panjang yo awak, kecek, eh. Di bisa Ungku gati manyaranan tu. Raso-raso e Tuanku manyampaian raso tatarimo dinyo raso e. Ah, nan kecek ambo ka mangke Pak Haji ko. Wahai Pak Haji, ambo amuah-amuah yo Pak Haji. Tapi ambo yakin Pak Haji, nan doa Pak Haji dikabulan Tuhan mah. Baa ko mudah itu Tuanku? Yo Pak Haji kan mandoa salamaik dia, lapeh dia narako, masuak ka sarugo neh mah. Ketika masuak sarugo tu Pak Haji, doa Pak Haji dikabulan Tuhan, tantu ado ujiannyo dulu. Ah, ujiannyo mungkin jadinyo Mak Ajah cerewet ka mangke Pak Haji, nyo pariak pamangih lai. Kecek awak ka mangke, eh. Tapi kalau Pak Haji lai saba Pak Haji, lai Pak Haji hadapi dengan senyuman Pak Haji, Pak Haji dulu masuak sarugo pado Mak Ajah. Kecek ambo, ma nan rancak gati Pak Haji. Ambo saranan Mak Ajah kini ko, ko buliah ndak elok, atau kito pariayo e cerewet, Pak Haji saba yo nye, Pak Haji dulu masuak sarugo. Ma nan rancak Pak Haji? Kalau baitu bantuak e Tuanku tu, sah sarana Tuanku. Bialah mariak-ariak ye ka mangke awak wek e. Kok lai muah-muah saba awak tu capek masuak sarugo awak. Tu galak-galak yo tu nyo Tuanku, yo galak yo awak ko nye kecek ambo e. Kironyo lakuan mode tu Bapak Ibu. Jadi ambo ceramah di rumah tu dah. Ha? Jadi ambo ceramah lah, Pak. Anak nama Pak Haji ko tiok sabanta lah galak yo. Ha, pokoknyo kalau lah bagi-bagi ka rumah aja senyum ko. Aduh sabuik e. Kecek Ungku Nurdin dek den dek kau kecek e. Kalau lai saba yo awaknyo, lai galak-galak yo manghadapi urang rumah cerewet awaknyo, tu saba awak namonyo dek kau tu. Kalau awak saba namonyo, berarti doa awak dikabulan Tuhan. Capek ambo masuak sarugo pado kau kecek e. Ha, inyo buliah namo awak ko. Ha, sajak sudah tu Tuanku, ndak ado yo Mak Ajah ko cerewet ka mangke awak lai doh, ceh. Ha, kadang Tuanku tu kamari e ka mangke awak, awak galak, dia galak lo, eh, ceh. Ha, kini Tuanku lah galak-galak, galak yo aja lai, ceh. Kiro e Bapak dek Ibu, ketika kaji awak amalan, takana izin Allah dek awak Bapak dek Ibu, Allah Ta'ala mangabulkan doa awak. Di mangko daripado itu, Bapak dek Ibu, jan ado tabana dek awak Bapak dek Ibu, ndak rila Tuhan ka mangke awak ko. Ndak ditolong Tuhan awak ko. Itu dah. Di Bapak Ibu, banaran konsep sabar awak dulu. Di konsep sabar tu, Bapak Ibu, yang benar adalah takana dek awak izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kalau takana dek awak izin Allah, Bapak Ibu, nan kejadian ko, Bapak Ibu, hanyo sabagai, namonyo ko simbol, Bapak Ibu, mambuek diri awak manjadi orang yang sabar. Tu contoh nan partamo. Contoh nan kaduo, Bapak Ibu. Urang kini ko ka baralek di rumah mintuo awak. Urang Jumadil Akhir atau bulan Carai ko ka baralek tarangah. Awak punyo tarompa lai ciek tinggi tumik lo tarompa tu nye. 275 bali e. Kok santano dibao tarompa tinggi tumik ka umah mintuo, kalau awak bakarajo dibao ka dapua kok takilia beko, tagaliciak beko, jatuah awak tu malu awak. Ha, ndak doh, dibalilah tarompa Japang gak ciek untuak masak di dapua yo. Nan tarompa tinggi tumik ko untuak barangkek di rumah sampai tibo sinan nyo. Lah tibo sinan beko den bukak tarompa tinggi tumik ko. Aden pakai tarompa Japang. Awak karajo Bapak Ibu di dapua, dibali tarompa Japang ka lapau ciek. Biasonyo tarompa Japang ko 2000 ceknyo, dibalilah tarompa di bawah 3000. Tibo awak di lapau sajak minyak naiak ko lah 18.000 tarompa Japang ko sapasang, kawan deh kan. Ah, nan kecek awak di tarompa Japang ni, bara cek, 18. Nak doleh lah ni, ndak minyak naiak mah, 18. Awak 13 tabonyo ni, utang awak 6.000 tadi. Pulang, awak pai ka rumah mintuo Bapak Ibu mamasak, Pak. Lah panek mamasak, Bapak Ibu, badan lah latiah, mato lah ngantuak, awak pai ka ateh mah. Nan tarompa Japang diatakan di dapua, Bapak Ibu, awak lalok. Awak jago lalok, Bapak Ibu, awak pai ka dapua, nan tarompa Japang butang 6.000 ko ilang. Ndak nampak doh. Ketika awak menjadi hamba yang bersyukur, a yang awak baco? Ha? Ketika awak menjadi hamba yang bersyukur, a yang awak baco? Alhamdulillah. Bako alhamdulillah, tando Bapak Ibu doa awak dikabulan Tuhan. Awak ka masuak surugo mah. Baa mangko alhamdulillah, awak lah basadakah ciek tarompa Japang. Ha? Ha? Iyo dibayia nah utang tu, ha? Awak bautang 6.000, tarompa Japang dicelo urang lo. Ha? Lah bisa pahalo sadakah sapasang tarompa Japang. Kok santano ndak dicilok urang tarompa Japang tu doh, Bapak Ibu, lai lanteh aka awak basadakah tarompa Japang kati. Tibo pakiah hari Kamih tu nah, "Assalamualaikum," cek pakiah. Ah, kecek awak, "Waalaikumsalam, tunggu sabanta pakiah." Lari awak ka dapua. Tu diambiak tarompa Japang nan awak bali nan 18.000, butang 6.000 tan. Ko dia mak pakai sadakah, mak pakiah, ha. Lai lanteh aka awak kati dah. Lanteh aka awak, Bapak Ibu. Jadi untuang lai dicilok dek urang tarompa Japang, Pak. Lai bisa awak basadakah tarompa Japang sapasang. Ketika itu yang tabana dek awak, Bapak Ibu, berarti konsep sabar awak lah batua. Tetapi itu ndak takana dek awak doh, konsep sabar awak masih salah, Bapak Ibu. Di mangko daripado itu, ingek Bapak Ibu, a yang terjadi di awak ko, Bapak Ibu, yaitu izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika itu terjadi, lakuan yang kaduo lai, awak sumayang. Di dalam sumayang, Bapak Ibu, mintaan ka mangkeh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang banyak terjadi, urang di lua sumayang, Pak, bisa nangih, Pak. Di dalam sumayang, Bapak Ibu, cuek-cuek je nyo. Dalam sumayang, mah cuek je nyo. Di lua sumayang, bisa nangih. Minta ka Tuhan, nangih, Bapak Ibu. Kadang maminta ka mangkeh urang, Bapak Ibu, amuah nangih. Lunak gigi pado lidah. Ketika maminta ka Allah, Bapak Ibu, dak nangih gai dah. Ah, sabab itu persoalannyo, ah. Caliak dek mak, minta ka urang, tarang minjamnyo. Ni, ni, ni. Ado ni pitih tu ni. Ha? Agak 50 deh nyo ni. Pinjam awak dulu ni. Awak alun makan tu ni lah dah. Anak awak tu ni lah lamo lo nak makan tu ni. Awak dulu pitih dah ni dah. Pinjam bagai satekong ni deh, 50. Ko lah bapitih awak, ko ni awak ganti pitih ni baliak. Maminjam ka urang lunak gigi pado lidah. Amuah manetiak aia mato, Bapak Ibu. Ko ka urang, Pak, ka maredan. Ketika ka Allah, Bapak Ibu, ndak ado nangih gai dah. Ndak ado maminta gai dah, Bapak Ibu, ndak ado ibo gai dah. Ndak ado lunak gigi pado lidah dah, Bapak Ibu. Ketika itu terjadi dah, Pak, konsep sumayang awak belum benar, Bapak Ibu. Lun ditolong Tuhan awak lai. Tu mangko. Di mangko, kalau awak pernah mancaliak mamuta kaset Makkah tu, Bapak Ibu, ah, ado tadanga dek awak sadang imam sadang mambaco Al-Quran tu nangih, eh. Baa kok nangih, Bapak Ibu? Nyo tantu dek Bapak Ibu nan dibaco tu minta ka Allah, Pak. Baa mangko dek awak ndak bisa manangih dalam sumayang dah. Nan awak baco tu, Bapak Ibu, awak ndak tahu dah. Kan ado dah. Ah, tu mangko konsep sumayang yang benar tu, ketahuilah, Bapak Ibu, a sabananyo sumayang kan. A nan awak baco tu sabananyo. Nan awak minta tu apo sabananyo. Ah, ketahui bana itu, Bapak Ibu. Mangko, Bapak Ibu, dalam sumayang tu samporno minta awak ka mangkeh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ketika konsep itu ndak benar doh, Bapak Ibu, ya. Ya, di sumayang, Pak. Pi cuek aja, bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ha? Lah tu. Sumayang namo. Tapi ndak manyangkuik sumayang tu, kayak tu. Karena Bapak Ibu nan dibaco itu ndak ngarati. Nan dibaco itu ndak paham. Nan disabuik itu Bapak Ibu sajak umua 7 tahun lah mode tu nyangku. Kan mode tu, nah. Tapi ndak ngarati nyangku, nah mode tu nyo. Jadi ketika itu lun mangarati awak lai, lun paham lai Bapak Ibu, tuntuiklah ilmu salat yang sebenarnya. Kalau nan duo tu awak lakuan, awak lah sumayang, awak Bapak Ibu alah sabar, mudah-mudahan awak ditolong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu Bapak Ibu, kaji yang dapek awak sampaian kini, yaitu jikok kamu manolong agamo Allah, Allah akan nolong kamu. Manolong agamo Allah tu Bapak Ibu, karajo nan baiak. Urang mangarajo nan baiak ka untuak diri, Urang mangarajo nan buruak ka untuak diri lo. Untuak mangarajo nan baiak ko ikhlas lillahi ta'ala. Ikhlas lillahi ta'ala tu apo dek, Bu? Ikhlas ko tabagi tigo. Partamo ikhlas urang awam, kaduo ikhlas urang abid, katigo ikhlas urang muntahi. Urang awam ko urang bodoh, urang abid ko urang bailmu, urang muntahi urang lah sampai ka mangkek Allah. Ikhlas urang awam, nyo mangarajoan suruah arok upah. Ikhlas urang abid, nyo mangarajoan suruah sayang urang nan manyuruah. Ikhlas urang muntahi, inyo mangarajoan suruah, inyo mantian tagah, yaitu apo, Ibu, ndak disuruah lai doh, ndak lo magiah upah lai doh, kecuali yang nyo karajoan tu ko untuak diri sandiri. Kalau lah itu tatanam di awak, awak lillahi ta'ala. Kalau lah awak karajoan ikhlas mode tu apo, Ibu, lakuan duo parkaro pangamalan. Partamo sabar, nan kaduo sumayang wak. Kalau nan duo lah ado dek awak, yakinan diri awak ditolong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, Bapak Ibu, banyak mau, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.